Desgym. Pas at Willie Wits. Mae hwnna mewn i'r cwrdd chwech! Ac mae'n cael ei rhoi yn yr hoed. A mae'r ymwelwyr ar y blaen. A gwaith ardderchog. Y croesiad gan y gefnwraig dde. A'r gol, dwi'n credu cael ei sgorio gan Grace Evans. Y croesiad yn dda, mae'n croesiad anodd i'r golgeidwad gwybod i ddod neu ddim. A hynna sydd wedi helpu Llansawel fama. Ond yn bas special. Llwyd ochr sy'n cael ei chwyddo yr ergyd gan Barker. Ie, mae hi'n beryglus o flaen y gol. Mae wedi sgorio ac creu llawer i Wrecsam blwyddyn yma. Barker chwilio am Helia Knox. Yna gic o'r Smotyn yn cael ei rhoi. Wel, y bagliad yn ôl y dyfarnwr gan Llywelyn. Ie, Brooke Llywelyn jyst yn rhoi troed i ar troed Helia Knox fama. A wneith hi fynd lawr efo unrhyw cyffyrddiad fanna Helia Knox a cael y penalty. Cyfle Katie Barker gymryd y sioc allan o'r sgôr ar hyn o bryd. A oedd hi'n gic arferchog yn doedd. Prif sgorwraig Cyngor Genero a mae Wrexham yn gyfartal. Ie, mae'n edrych yn hyderus, cic o'r Smotyn yn gallu bod yn bach yn pwysa, ond oedd hi'n edrych yn hyderus iawn achos mae yn prif sgorwr, da chi'n gweld hynna yn glir. Mae yna rediad gan Katie Barker, mae'r bel mewn at Katie Barker, mae wedi troi, mae'n ergydio, arbediad campus, gwaith ardderchog gan y golwr Courtney Young. A fysa honna wedi bod yn gol hyfryd, ond oedd yr arbediad yn ardderchog. Troed yma'n dda. Mae'n gwybod bod amddiffynwr yn mynd o ffordd arall, ond ie, falle y trio yn mynd at y cornel fysa yn well gen i fanna. A mae'r gic mewn at y gampwy mae'r peniad heibio. O, mae'n taro'r postyn. Cara Jones gafodd ei ffenni ddi hi, mae'n dal yn fyw. Cara Jones eto, allu nid y well tro yma! A rywsyd, mae cyffyrddiad yr amddiffyn yn sicrhau dim ildio gol ond ildio cornel. Mae'n cael at y postyn a ddim yn cael y ail cyfle. Burke yn gweld Rosie Hughes yn mynd ar rediad. A hi sy'n cyrraedd gyntaf. A mae'n creu y lle i hi hyd efo'i sgiliau. Ydy'r bel yn ei gael y ffer yn ôl at y clip ar yn achub Llansawel. Cael Rosie Hughes yn dda fanna yn gweld bod Llansawel ddim yn pwyso ac yn mynd i ffwrdd ohoni, so mae'n cymryd cyffyrddiad arall i mynd mewn i'r cwrt corsbi. Mae angen pêl dda mewn ac y capten Wrecsam yn ei chlirio i peniad da gan Battle. Broadly'n ceisio rhoi fi nôl i mewn, mae'n disgyn yn garedig, arbediad campus o ergyd yr eilydd Owen. Ac mae Liz Craven yn sicr di achub Wrecsam fanna. Y gic yn bwt clonad Barker, a mae Barker di bod yn glyfer! Clyfer iawn, iawn, iawn. A Rosie Hughes sy'n rhoi ddi mewn. Ac mae Wrecsam ar y blaen. Fe newidion nhw pwy oedd yn mynd i gymryd y gic. Y gic yn cael ei chymryd gan Helia Knox at Barker, ac yna fe nath hi a Rosie Hughes y gweddill. Wrecsam 2, Llansawel 1. Mae'n deimla bod yna 20 munud hir o flaen Llansawel, allai fod yn hirach nawr Rosie Hughes! A dyna dybiach i selio'r fuddugoliaeth. Ac oedd hi'n bas ardderchog o ganol y cae gan Josie Smith hefyd. Dwi'n yn siŵr be oedd Llansawel yn neud am ddiffyn nhw yn gwagle rhwng pob un ohonyn nhw. Oedd hi'n hawdd i Rosie cael y cyfyrddiad ac yn gallu rhoi o mewn i'r rhwyd yn eitha hawdd fanna. Barker, sgoriodd ôl gyntaf Wrecsam o'r Smotyn, mynd i hun. Barker, creu y lle, ac eto chwarae teg golwr Llansawel yn gwneud yr arbediad hollol bwysig. Y bel hir lawr y canol at Barker, a mae Barker yn cael heibio'r amddiffynwraig. O, mae hwnna'n garden goch yn dydi. Mae hwnna'n garden goch yn dydi. Oedd hi drwodd tuag at y gol pa liw. Mae'n goch. A dim amheuaeth o gwbl am hynny. Ddim yn edrych ddim yn hyd yn oed mynd am y pêl, mynd am y chwaraewr ac ie, ddim syni bod hynna'n cerdyn coch. Mae'r gic yn cael ei harbed yn garpus. Ardderchog y Courtney Young yn ei darllen i'r holl ffordd. Mae Helia Knox di chwarae'n gampus, mae Courtney Young di chwarae mor dda.